Vise-Primeiru-Ministru ba Ministériu Koordenadór Asuntu Sosiál no Ministériu Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, liuhusi Ministériu Negósius Estranjeirus no Kooperasaun, ho kolaborasaun husi JICA, organiza abertura workshop ida ne'ebé foka ba dezenvolve planu estratéjiku ba komunidade sosiokulturál ASEAN. Workshop ne'e halibur reprezentante governu no parte interesada relevante sira atu diskute prioridade sira no hametin envolvimentu Timor-Leste nian iha pilár sosiokulturál ASEAN. Workshop ida-ne'e nu'udar plataforma ne'ebé iha valór ba Timor-Leste nia jornada ne'ebé kontinua hela liuliu ba integrasaun iha família ASEAN. Workshop ida-ne'e ita servisu hamutuk ho Vise-Primeiru-Ministru ba Asuntus Sosiais, hanesan mós reprezentante ba Social Culture Council. Ita tenta konvida ita-nia reprezentantes hotu-hotu husi sectoral body sira, hotu-hotu nia partisipasaun ne'e, para depois bele koñese liután saida mak ASEAN bolu ASEAN Community Vision 2045, Our Shared Future, ho nia planu estratéjiku sira. I depois, no fim, halo aliñamentu ho ita-nia planu nasionál, ho ita-nia armonizasaun ba leis balu, i ba dekretu-lei balu, ne'ebé ke presiza aliña, tanba ita ko'alia kona-ba integrasaun rejionál, entaun aliñamentu importante tebetebes, ho halo workshop sira hanesan ne'e, ita bele koñese liután rejiaun, koñese liután nia mekanizmu sira, nia framework sira, no mós akordu sira ne'ebé ke no fim ita mós tenke sai implementadór ba. Tanba ne'e mak ita kontinua halo ezersísiu sira hanesan ne'e, para ita koñese liután komunidade liuliu organizasaun ASEAN. ASCC tau ema iha sentru ba ninia prioridade sira, haburas dezenvolvimentu umanu, harii reziliénsia, no promove inkluzaun. Sorumutu ida-ne'e nu'udar oportunidade krusiál atu aliña Timor-Leste nia prioridade sira ho ASCC nia objetivu sira no tau hamutuk planeia medidas konkretas ba timoroan hotu-hotu nia di'ak. Diskusaun sira foka ba kooperasaun iha área sira hanesan dezenvolvimentu komunitáriu, kultura no inkluzaun sosiál. Atividade ida-ne'e marka pasu ida tan iha kontinuasaun preparasaun Timor-Leste no aliñamentu ho estrutura sira ASEAN nian. Inisiativa ida-ne'e mós reflete Timor-Leste nia kompromisu atu hametin kolaborasaun rejionál no garante katak polítika nasionál sira aliña ho objetivu sosiokulturál ASEAN nian.